Kep asatlang higher secondary asatlang la pen bachelor degree asatlang kiun du na tuma phan kar cho sai kerengpong Kedam tang jak khong chikloni phai kre troxy arni dhonsri constituency ke parlo doldoli monsing timung arong along cleared up sport club matiti hekpen KSC atum chapatir pi ponsi ke pasatlang lapen higher secondary anparta bachelor degree asatlang kiun dun atum aphan kar cho jai me kapaman pon Lason si doldoli monsing timung arong cleared up sport club ahin pen aningkan wang ason si pening le thot sitame ningkan suri hinira engkoira pli aningkan aparman satlang ke thom jasamet metric asatlang higher secondary asatlang na pen bachelor degree asatlang kyun duna tuma phan ka cho asai mesen pen pachun po Pinpur pon me cleared up sport club lake ningkan pharukresir kepra thoksir kepra pho aningkan monsing timung arong along mahang pateksi rong isialong kedo Don pharo isi abat arada phan elong wet ahong klam along chenom pon vet si sai do anta chelang pon lo Ladak jasamet kacharli mate education la pen kapathua hinsi japon lo Lasolong kacharli ahin kang thurjia phan puran ningkan surihini da krep pro aningkan satlang kiun tuma phan karcho asai dengpon bom bang bom si pining ningkan surihini da engkoi rapli aningkan aparman lake pining kedam tang jak khong chiklo di phai kretrok si arni paman pon lo Labang so jai megalong cleared up sport club Abdul Meipu si Mei Japan Pupanlo. Meyalong SDB mate sarkari gampra Mohan Timung Asa worker Hemalin Bepi Abraham Tiso Rada Cyclem Bang Bidda Singh Senar Pendanglok Penang Anapang Khatum Chetongdun. Halapu satlang kiuna somara tum tame Chetongdun si karcho ame RDP dunlo. Nanamat doldolia hawar rongkre hini angbong pen education mate kacharli aihin lake monsing timung arong si paprang si angdeng cerai ponver pusi hawar arat tumpen chethan pon 1, 2, 3 to apang si kerangke pempan kumeni di nilihin pen kardom pi pajola nili ini ke dak doldoli monsing timung arong Thangi anang deng ki undon oke si representative asan si nang hokpon lo kero pi parpek lo nili ke charlie dam alam the je thana mi pulate nili dak doldoli monsing timung arong along kibi poncheng private school JJM Nicole Roy English school along pensinili ingdeng isi pen ingdeng trok an charlie Ponlong lo, lapendet ke nili class 7 hudmang ke PMJS wa school da manja non junior college adung sido na dak nili class 7 abang ke cepaun pon lo lapendet hola dak nikani si hostel do dun lo la dak do dun det pen new don along uthot 8 to 10 an metric undet an lo he la sang deng bang dak charlie dun lo lapendet bang ke nili metric Cepat undon do labang ke nili letar ini bandun science pen English alo percentage bang ke 73 back long dun la science long letar long dun lok ajok nili potum mate nili pai tum bang science anat bang si nang ke toy science stream le anon tu nili la higher secondary bang go boy long charlie dun lo science stream si la bang chethan than do la metric pass da pen lo pulate higher secondary ki don bang ke mane thero ari ke da bang bu do la son thosi dun thorlo nilita amat higher secondary ke pass bang ke an mi o da 53% back long dun cha matho sud bang ke golf college long bang 53% test ke long tum hanta admission bang pipon pe da ajok nili bang ta golf college long bang ke admission ke long dun han sung lo apply dun lo long dun de amasi lamding college along Hojai district lamding college along bang si degree mate BSc a course bang ke hoda en dun lo charlie dun lo lata second phase hot bang si nili admission long dun lo honors te en pon long lo bang ke nili botani si en pon ala ning kan ke thom a course en dun lo la pen hoda pen graduate un dun lo percentage bang ke 77 back nili long dun lo la pen that we thought in ke CUET po exam ke tok nangji po
abang aro nang klang tu lo CUT togon lo la togon de penta la pu ke Charlie pon cepat duk o edet kule ku dena aso pena jok nili penangan akat off along vitamin ni longun ledunun edet pena jok la pen FT gota tumhan ke fit hini ni wet ke pon la university along ha kita la so pena jok nili penangan affiliated college along ta admission ke chu enun phan board idun lo kita la affiliate Guwahati University affiliated college along vitamin nili longdun de lo la pendet Kokrajar along si ni puthot MSc Botany admission endun lo Science College Kokrajar ko lo ala dak non first sem and second sem ni cepat tang pon elo non nikani si dola la amsi ke porhi kacharli journey bang ke non la amsi do bom la pen ning arong la isi representative ki pipon long apot la doduli monsing timung arong along sitame la pen nili non kewang ji mane ne junior tumhan sitame nili than chimun pom po la ko PPC mate ko sona aro gedam arut kedam bensi mane sono ko ke success ke long ima mate me thang career ko son sike chobonai panima lai hi sitame nili te than timum dun ni phan bor i dun bom po nili hen pan la am sing kon tu to tinia prangsi nau tum terangke tum pen dak nen tum han labang sopini dak mom sing timung arong along metric la pen HS la pen graduation ki untang nam han pinin tum khar chome ki bi pon along nangli tum terangkiang nu nil tum labang tho thithini labang so lam nang jai dun long pot pini nang tum hana prangsi terangke tum han choro par piglo si nilitum lagadak mom sing timung arong pulo tangte nitum rong barim si rong barim poi phis ta menel tum loke Charlie amu bang masap so ke pa phidun hoi la son si che theglo dak rong ke senga bang ajir ding plui lo poi pupen boy phis ta menel tum dak hala pena ana ui hoda bang nel tum sampri dang son si che theglo ta menel tum cleared up sports club pen 2015 aning kan itu nil tum felicitation program ki bipon cheng hoda bang nil tum hala sot candidate sabang pangrum pet pen aban akimi pola sot ke pasaning kan apia prang do boy phis me sot bang krihni le nil tum la puson si nil tum wang bom felicitation program nil tum nang bibom lo also marjong si nang ke pasaning kan do polo tangte mentune ning kan bang pho mentune ning kan bang keb la son tum bibom wang bom lo an pininga ning kan anam bang ke nil tum isi ningarong meme apa son sin tum che thek dam long athema pininga sengkana bang ke nil tum dak mon sing timung arong along bang ke HSLC along sta nil tum phan letter marks ke wan la son do swalo so sinar hem nilia meri ninga bdalo oi phista mi alangli o Anita sinar pi alangli nil tum phan dak letter marks wan pen aleng hini nia letter marks wang lo la si alang li phan pentanil tum ning arong par pig lo alang li ke bor ia join ni tini nil tum haning parong lo la bang son ning garong join ni sin tum club pen hoi pesta me ka bor ipi lo pini alang tum han pimo wedet pesta me archu lo la son hak taksi HS along pesta me nil tum long ala puson letter marks ke wando alang li sta me hini a letter marks wan lo alangli lage rojuni hansepi si lapuson si HS lapen HSLC ako puthod tholang graduation ki un graduation tami pining an bang dak mon sing timung rong long bang sining arong me mela mala lo pining an bang ke bang hini graduation ang un pidolo sopin soinut sala soinut alang sopin so bang ke alangli rovel singna lapen sala so bang ke alangli rumili hansepi si alangli tum pen pining alang tum kinang ke Charlie pike mesena joni la soning ka rong pen pining na tum ning arong pig lo club hoi pen stame la pen parents tum sitame athe ong dung aning kan dak karbiang long do bochidun net poi phistame ke Charlie ka vedara joini rong ka sampritang pining che thak ve son sidolo ta pining an bang e sining che pathi pon lo nili tum je
ke bang jilang ke an so se sinang Charlie pon pia bang do po pusi tasi labang soning karong pen ajok nel tum pini alang tum han karcho me bi pon lo sila bang so karcho me long sa me mesen a guidance pi dun bang do lo SGP pen cheng lok master atum pustame la se parent atum pustame si pini le tum labang soning arong jonis nal tum perangkia thengnu samil tum labang soning karong alam nang tum long nang chethanun long pot kijut si nang tum hanstame akero pipar piglo an nililam the la an si nang tumang no nang jai dun thek chalo ardo Karbi Anglong di Phupen Prodip Rangphar report Northeast Karbi Live